DNA behind the scenes. Dewch dy fi. Dyma un cerbyd. Dyna camera Steve. Dyma un fi sy'n mynd I ffilmo chi yn y car. A wedyn ni... Right yn y cefn, wedyn ni a fixed rig. Be digwyddodd gen Llen? Nath y thing snap off. Raglen bywyd gwyllt Dewi gyda wrth gwrs. Berthynas rhwng y tad a'r mab a tro cynta I nhw'ch doi Dewi a Iolo weithio dy gilydd efe. Saffari cynta nhw. A wyn i'r raglen hon wyn sy'n ar sylwi arnyn nhw yn gweithio dy gilydd. Tra'r un pryd wyn i'r tra cael y elfen arall mas o'r raglen. Gyda gyd y berthynas na rhwng y tad a mab. Y berthynas nhw'ch doi gyda bobl y saffari. Ac dyna reswm ni ma nhw wedi trefnu saffari ar gyfer criw o 9 o bobl. Just to press the tilt around, So ti'n gweld bola fi fan hyn I ti? Ie, a top dy bant, dim yn nhw'n fab. This is how to... Ni'n mynd tynnu llun, fi'n O, ti'n ffilmo. cael fideo? This is how to rig something really quickly. And hope it works. Mae'n siŵr ti'n neud bodge job. Bodge job. That's what they call us. I've worked with Iolo for probably over 20 years now, and he's always good fun to be around. There's never a dull moment. Robert, now would be a good time for a cup of tea, do you think? Well, can I neud hyn, a dweud gwir, a mynd mewn jeep. A peth arall ydi, da ni gweld neb arall trwy bora. Neb arall. Tawelwch. Yes, I've known Dewi since he was probably about 3 years old. Personality-wise, he's a chip off the old block. He's just like his dad. Ti'n gweld, so nhw'n sefyll allan yn dydyn nhw ddim, maen nhw'n stripes du a gwyn ma. Di a gwyn neu gwyn a di? Ti'n iawn. So the lens is a great big one, which is always good for wildlife. You can never have enough reach. It goes from 50 millimeters to 1,000 millimeters. What it does allow me to do is to get the nice big close-ups of the eyes and the teeth and the ears and all that sort of stuff, which is very dramatic. So this is basically glued to the camera the entire trip, really. I cael y sain yn lan, fi'n credu hwnna yw'r challenge mwyaf. Mae yna wastad rhyw elfen o rhywbeth sydd yn torri ar draws e. Mae Iolo yn un jeep, mae Dewi'n jeep arall. Mae'n llawn y pobl sydd wedi dod ar y daith yma dynnu I edrych ar y bywyd gwyllt y natur. A wedyn mae lot o bobl yn troi lan o wahanol llefydd hefyd mewn jeeps wahanol. Obviously mae radio mics y fi ar Iolo a Dewi, ond ni ffili roi radio mics ar pawb yn y fe. So ni wedi rigo un jeep lan, a camerau dy pawb dyddi yma. A wrth gwrs maen nhw eisiau tynnu lluniau o be ni'n gweld hefyd. Ni ffili stopo nhw. So ni yn clywed lot o'r camera, shutter speeds y cameras, synnau'r cameras yn mynd hefyd. Gweud maen nhw'n dechrau gwneud y synnau yn y galwadau, a wedyn mae pobl yn siarad dros y ge. Mae'n anodd I cadw nhw yn dywel, achos maen nhw eisiau profi fe, maen nhw'n gyffroes hefyd, yna fe. A fi ffili gweithio pawb I fod yn dywel trwy'r amser. So, fi'n credu hwnna yw'r challenge mwyaf. Just trial cadw pawb I fod yn weddol dywel, ond wrth gwrs ni ffili stopo nhw cael y profiad maen nhw'n cael hefyd, yna fe. I ni yma jyst I ar sylwi, sy'n hawl dyn ni ymhariad I byd. Felly mae hwnna wedi bod yn... Dim yn anodd I fi, ond wrth gwrs fel cynnyrchydd a cyfarwyddwr, ti'n reoli popeth I ti. A mae dy fi'r holl nodiadau me ar timings me, ond wedyn ni yma I ar sylwi. Be o'n wedi sylwi'n go gloi oedd mae'r tirwedd mor arw yma. Allwch chi edrych ar y shot, byddwn ni ddim yn iwso yn y rhaglen. Mae e fel hyn. Achos I ni'n gweld yr anifeiliaid yma mor gloi a maen nhw'n mynd o fewn 5 eiliad, oedd rhaid I ni gael y drôn mas. Doedd dim ffordd arall o cyfro hwnna. Oedd y drôn gaethon ni, mae'n reit special achos mae 3 lens yn y fe. Mae yna lens hir, a allan ni byth di wneud hwn hebddo fe. Achos ti methu mynd mor agos yn i'r anifeiliaid. Os ti'n mynd yn agos i'r zebras, maen nhw'n mynd. Os ti'n mynd yn agos i'r buffaloes, maen nhw'n mynd. So, oedd cael y lens hir na, pyd o disturbo'r bywyd gwyllt, oedd e'n essential. Hanner ffordd trwy'r wythnos, dwi'n meddwl, right. Yr her fwyaf I fi
bydden ni cael digon o stwff, bydde'r anifeiliaid yn y mas, bydden ni'n cael y bywyd gwyllt yma. Trwyddo'r trefn sef running order y raglen, oedden ni'n iawn, ti'n bod. A wedyn ni erbyn diwrnod 6, lot fwy o stwff dyn ni na'r disgwyl. Ar ôl dychwelyd i Gymru, 2 wythnos sydd da fi yn yr edit i roi'r raglen awr at ei gilydd. Ond mae'r gwaith wedi bod yn rwydd gyda Iolo a Dewi, chos maen nhw mor naturiol da'i gilydd. Mae'n di cymryd blynyddoedd i chdi ddysgu bob beth sydd yn fan yma, boi. Paid â poeni. Wyt ti'n mynd darllen hwnna mewn llyfr? Dwi'n gwylio pob tro. A dad ibis, stalk, diflas. Ti'n abod yr criw? Sa'n gwybod ef di'r criw. Na, cyn mae mas a'ch y trip fel hyn, fe mae rhaid gael wrth reswm cael y criw gorau ar gyfer. Achos bach iawn amser, achos mae raglenni fel hyn, wedi raglenni bywyd gwyllt. Mae'n cael wythnosau, misiodd yma llaeth. So, gan wybod o ffenus bach oedd dyn ni. So, criw wedyn ni, dechrau off gyda Steve, gorau ni faes o ran ffilmo gwaith bywyd gwyllt. Jacob wedyn ni wedi gweithio lot fi ar hyd y 4 mlynedd dytha, gyda Ironin o ran gael y gwaith, hynny yw, beth ni'n galw actuality, y stwff naturiol wrth bobl. A mae ar gwaith dron, wrth gwrs, ar gwaith dron fi wedi'n rili hanfodol mewn lle fel hyn. A wedyn ni Chesa. A wrth gwrs, fi'n ddibynnol ar y bobl ar y criw yma, ac hebdyn nhw, ni gyd yn y cynnwys, ond hebdyn nhw, os nag yn cael ei recordo iawn, sy'n raglen i fi esa. Ni gyd fel tîm, hynny yw yn gweithio yn ei gilydd yn dda iawn, licen i feddwl. Fi'n gobeithio ni beth bynnag. Gobeithio gen i'n arall. Ie, blwyddyn nesaf? Blwyddyn nesaf. Diolch i da. Diolch i da. Diolch da.